30 years ago I'd come Ya. to Indonesia. 30 tahun lalu kita ada datang di Indonesia. Man, thank God he's kept me alive. I'm Dan- just grateful. Dan saya benar-benar mengucap syukur bisa menikmati waktu-waktu itu. But back then I had a dream to make a difference. I was single. I had a dream to Ya, make a difference. waktu itu saya masih muda, masih punya banyak mimpi, belum menikah waktu itu. And it's a long journey. Dan perjalanannya panjang. You know, when you're young, your perspective is I'm just going to straight from point A to point B. I'm just going to straight. Namanya masih muda, kadang-kadang cara berpikirnya tuh pengennya langsung cepat dari A, langsung straight, langsung ke B. And us older people know that's not always the way it works. Nah itu nggak semua harusnya bisa seperti itu, tapi kebanyakan orang pinginnya sekarang kayak gitu, orang-orang sekarang cepet langsung jadi. Deuteronomy 1 says this. Ulangan pasal yang pertama bilang begini, Takes 11 days to get to the promised land hanya from Egypt. butuh 11 hari dari Mesir ke tanah perjanjian, cuma 11 hari. 11 days. You're there. 11 hari bisa sampai di tanah Then perjanjian. the next verse says, Tapi kemudian di ayat setelahnya bilang in the begini, 40th year they arrived. justru mereka sampai di tanah perjanjian setelah 40 tahun. That's because this Karena apa? Karena begini, is life. ya dalam perjalanan hidup seperti itu. But God is faithful. Tapi ingat bahwa Tuhan itu setia. We struggle, Kita memang bisa saja we get bergumul. discouraged, distracted, but God is faithful. Kadang kita mungkin discourage, kehilangan keberanian dan down, tapi Tuhan setia. And I had a real living faith and a vision back then, 30 years ago. Dan di waktu itu 30 tahun yang lalu saya benar-benar meyakini bahwa visi saya, mimpi saya itu hidup di dalam And I Tuhan. realized that life has an impact on our faith. Dan saya yakin bahwa hidup itu sangat dipengaruhi oleh iman. And it's had an impact on my faith journey as well. Dan oleh sebab itu iman itulah yang mempengaruhi kehidupan saya. But it's still alive. Dan It's still alive. ya masih hidup sampai sekarang. And now it lives in my children. Dan sekarang iman itu saya wariskan kepada anak-anak saya. It's a living faith that impacts the world. Percayalah saudara bahwa iman yang hidup itu mampu mempengaruhi atau membawa dampak bagi dunia. It is not a religion. Iman itu bukan agama. Exchanging one religion for another religion, a set of rules, will not impact lives. Ganti agama, ganti kepercayaan, ganti aturan itu tidak langsung serta-merta bisa mempengaruhi kehidupan atau But a membawa dampak. living faith will. Tapi iman yang hidup bisa mempengaruhi dunia. I was reading recently Saya baru-baru ini membaca, that in America, Christianity is declining. saya baru membaca bahwa ternyata kekristenan di Amerika itu mengalami penurunan. Something is getting lost on the journey. Ada sesuatu yang hilang dalam perjalanan ini. I think after World War II, 90% claimed to have a living faith. 90%. Setelah Perang Dunia Kedua, yang saya tahu 90% itu diklaim Amerika itu orang-orang yang memiliki iman, yang percaya iman yang hidup itu. And they say that in the next 30 to 40 years, perhaps that percent in our nation might be 35 to 45%. Dan mungkin 30 tahun setelah itu katanya justru kemudian berkurang sekitar 30 sampai 40%. Isn't that amazing? Bukankah itu? But what it does say about Indonesia Tapi saudara tahu tentang Indonesia itu tentang Amerika ya. is that faith is growing. Tapi justru orang-orang yang beriman It's atau orang-orang especially growing in churches like yours, in urban centers among young people. orang-orang justru di Indonesia sekarang katanya ada kebangkitan orang-orang yang percaya terutama di gereja-gereja perkotaan, dan yang ada di dalamnya paling banyak adalah orang-orang muda, semakin Hey, banyak cari that's Tuhan. very, very encouraging, amen? Dan itu sangat-sangat membawa pengaruh, So membawa you might kekuatan. have to send people to America. Mungkin ada sebagian tahu kirim orang ke Amerika satu saat. But you got enough unreached people here you can bless. Dan sebenarnya saudara harusnya lebih cocok kita membiayai. Sorry, you fund. You have a lot of unreached people, the red dot people here. Ya, you can jadi nggak touch. perlu kita ngirim orang misioner ke Amerika, tapi di sini justru banyak orang-orang yang belum terjangkau, yang butuh, yang saudara bisa berkati kehidupan mereka. I've heard that your city, Manado, is changing in its percent. It's going down. Saya dengar Manado katanya di tempat saudara ini katanya juga lagi mengalami penurunan ya. Now other people of other faiths are moving in perhaps, they're having children perhaps. Mungkin orang-orang dari luar datang ke sini, kemudian mereka beranak cucu banyak di sini, mungkin yang nggak percaya itu, ya itu mungkin salah satunya.
But it could be that perhaps we're not being as impactful as we could be. Tapi bisa jadi bukan hanya karena mereka datang di sini dan jumlah mereka besar, tapi bisa jadi kita yang so di sini, torang so di sini, torang tuh hendak membawa dampak bagi dorang. If you got a Bible, I want you to turn to the book of Matthew chapter 5. Kalau saudara bawa Alkitab saudara, mari kita buka dalam Matius pasal yang kelima. And I'm going to speak to myself as well as to you and see what Jesus might encourage us with. Kita akan lihat apa yang akan Yesus katakan kepada saudara dan terutama kepada saya dulu. Saya You know, bicara kepada they saya. did a survey in America a number of years back, Beberapa tahun sebelumnya ada survei dilakukan di Amerika. and they said in this century right now will Di be the abad ini. most spiritually hungry century ever. Dan dicatat dalam survei tersebut bahwa di abad ini terjadi bahwa orang-orang itu lapar dan haus akan firman Tuhan, akan kebenaran. So the hunger for spiritual things in the West is going up, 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 up. Jadi orang mengalami lapar rohani di dunia bagian barat. Orang-orang barat sedang mengalami lapar rohani. But at the same time, Tapi- church attendance in May is going down, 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 Tapi down. justru sebaliknya, kehadiran orang-orang di gereja itu malah menurun. Now how can that be? Kira-kira bagaimana itu bisa I terjadi? thought we had the light. Harusnya kita kan terang. Right, as you drive around your city, you got some very old churches. Kalau saudara-saudara muter-muter di kota, got saudara-saudara some bisa big ketemu, churches, sana ada gereja-gereja big besar, churches. gereja yang udah tua, udah lama. There's a lot of believers. Banyak orang-orang yang katanya orang percaya. And yet your percent is going Tapi down. kenapa katanya presentasi orang percaya di sini turun? Kan banyak What gereja. on earth is happening? Apa yang terjadi di bumi ini? We should think about that. Kita harus mikir itu sebenarnya. It shouldn't make us feel guilty or bad, but it should inspire us Bukankah itu harusnya bisa jadi buat orang jadi sedih, atau justru menginspirasi orang, harus apa nih yang orang lakukan? to take a look at ourselves, take a look at our Lord and say, Lord, use me again. Mungkin orang mesti lihat orang pediri sambil orang berbicara kepada Tuhan, pakai kita ulang. So Matthew 5, Di Matius pasal yang kelima, it's a great passage about impacting the world. ini tentang satu pembacaan pasal yang akan berbicara tentang bagaimana mempengaruhi dunia. It's the famous Sermon on the Mount, words from the heart of Jesus. Ini muncul datang dari hatinya Tuhan, khotbah yang terkenal, khotbah di bukit saudara ini. He goes up on the mountain, he pulls his disciples aside and he's speaking to them. Dia ada panggil DP murid-murid aja, orang pergi di atas bukit, kong dia berkhotbah di muka pada orang. So you could take it as if he's talking to you. Sesungguhnya ini sebenarnya dipakai juga, ini sama seperti Yesus sebenarnya lagi bicara kepada saudara sekalian. A disciple is a follower. Sebagai murid-murid Tuhan, pengikut Tuhan, And again, we need to understand our following is not always perfect. It's kind of like this, right? Saudara, saya Right? mesti tekankan, memang saudara kita ini pengikut Tuhan. Jangan berpikir bahwa jadi pengikut Tuhan itu jalannya sempurna. Kita orang pengikut, orang jalan memang tidak sempurna. And we do our best, we go through stuff. Ya mungkin orang telah berusaha melakukan yang terbaik. But he would speak these words to us today. Tapi hari ini dia berbicara kepada orang lewat firman-Nya ini. In the beginning, he talks about who's blessed. The poor in spirit are blessed. Dan dikatakan di Different awal-awal, diberkatilah kamu yang miskin, kamu akan diberkati. And then he says, hey, if you're going to live this life, you're going to get persecuted. Dan dikatakan kalau kamu hidup di dalam firman-Ku ini, kalau kamu hidupi, kamu mungkin akan dapat aniaya di pasal 5 itu ya. And what's interesting, the ones who persecute, Dan menarik, dan mereka-mereka yang dianiaya, they're the religious ones. dan yang menganiaya mereka ini yang pengikut Kristus itu justru orang-orang yang beragama. And in this day, Jesus had come to his own people within his own faith. Dan Yesus pada waktu itu datang memang ke bangsanya sendiri, orang yang memiliki keyakinan yang sama dengan And it Yesus. said the word of God had come in the flesh and he came to his own people. Dan inilah firman yang hidup datang dalam rupa manusia, dan dia datang kepada bangsanya sendiri, Yesus. But his own did not receive him. Dan sayangnya orang itu tidak terima dia. But to those who believed, to those who recognized him. Tapi mereka yang justru percaya dan mengenali dia. Now that should say something to us right there. Oke, kita mau bilang ini. They're the ones looking for the Messiah.
Mereka mencari atau menunggu sang Mesias itu They yang were mereka the sedang nanti. keepers of the book, Mereka adalah pengawal kitab suci. the holders of the faith. Mereka justru yang memegang itu standar iman orang-orang And itu. when the very one they're waiting for shows up, they can't recognize him. Padahal mereka adalah orang yang sedang menanti-nantikan kedatangan Mesias itu. Tapi setelah Mesias itu datang, dorang tuh tidak mengerti, dorang tuh tidak kenal. So to think the same thing could not happen to us would be foolish. Dan itu jangan sampai terjadi pada orang. Itu sayang sekali saudara, orang nggak kenal. You can be a keeper of the book, Mungkin kamu bisa jadi ahli buku doing ahli Taurat. devotion, and be real religious. Wah, kamu benar-benar jadi orang yang beragama sekali dan kamu tekun membaca kitab. And you and I can drift way off track. Dan kamu bisa saja justru malah keluar terlalu jauh dari track. We can drift. Kita bisa terlempar jauh. And these are the ones that are going to persecute the ones he's talking to, his disciples. Dan justru orang-orang inilah yang katanya tadi ahli-ahli Taurat ini malah menganiaya murid-muridnya Kristus. Isn't that amazing? Bukankah ini luar biasa? There's a section of scripture that I've been pondering. Ada dalam satu ayat Alkitab, Later on, Jesus says to his disciples this. dan Yesus waktu itu dikatakan begini, dia ngomong sama murid-muridnya. So you're his followers, right? You're his followers. You're his disciples. Ini ngonini tapi murid toh, tapi pengikut. And he said this. He said, beware of the yeast of the Pharisees, Hati-hati dengan ragi orang Yahudi. the teachers of the law. Dorang yang adalah pengajar-pengajar Taurat itu. Why does he warn his disciples of that? Kenapa Yesus kemudian memperingatkan murid-muridnya tentang hal ini? It's not just because of persecution might come. Ini saya yakin bukan hanya tentang mereka berbahaya karena bisa But dianiaya he's ahli saying Taurat ini. beware of that teaching. Tapi yang jelas adalah Yesus mau mereka berhati-hati tentang apa yang mereka ajarkan nih rabi-rabi Yahudi ini. Because see, what seems to happen in our lives Karena ini lihat nih apa yang terjadi dalam kehidupan kita. is when we first come to Christ. Ketika pertama kali orang datang atau berjumpa dengan When I came to Kristus, Christ 35 years ago, kita 35 tahun lalu baku dapat berjumpa dengan Yesus. you sense his presence, you're thankful for forgiveness. Wah, kita bersyukur sekali karena kita tahu kita dicintai, kita diampuni. You receive his grace. Dan kita terima dengan kasih karunia Tuhan itu. His presence is powerful, Wah, it's dan beautiful. hadirat Tuhan waktu itu dalam kitab hidup itu luar And biasa. you're just powerful. so humble and thankful. Dan kita dengan rendah hati mengucap syukur. And you realize it's all a gift. Dan semuanya saya pikir ini adalah anugerah Tuhan. It's all about the relationship Dan with semuanya Jesus. tentang hubungan dengan Tuhan. But then humans tend to drift. Dan manusia kemudian cenderung justru terhilang. We go from gift and grace and power and presence Kita yang tadinya semua hidup berdasarkan kasih karunia, berdasarkan kuasa Tuhan. and we shift and we try to do it on our own. We turn it into a law. Dan maka orang justru malah menyimpang dan kemudian hidup berdasarkan We hukum. turn it into a bunch of rules. Kita malah hidup berdasarkan aturan-aturan. Okay, you receive Christ now. Oke, kamu terima Yesus ya. Okay, now do this. Tapi- This. Okay, don't do that. Ini We do boleh this. baking ini. Pokoknya jangan baking ini. And we just shifted the whole thing. Justru malah kita menyingkirkan semua hal ini yang baik-baik, yang From baik ini, yang benar. gift and grace and presence of God. Kita malah menyingkirkan, meninggalkan kasih karunia, pengampunan, semua kasih karunia itu kita tinggalkan. Into the teachers of the law. Saudara kenapa tahu? Karena pengajaran. If you're a good Christian, you keep it all. Keep all the rules now. Oh, karena kan seorang Kristen tuh, karena mesti jaga nih aturan ini. He warns them of that shift, that drift. Dia memperingatkan kepada mereka murid-muridnya untuk berhati-hati terhadap seperti ini. The Apostle Paul says this. Rasul Paulus bilang begini. He says, you were running a good race. Kamu berlari di trek yang benar, You're running good. ya berlari, Then berlomba. who cut in on you Dan siap mereka yang potong pangana and kept you from believing the truth? dan yang mencegah kamu untuk kamu menemukan kebenaran. Then he says, does God work miracles among you because you kept the law? Gimana ya? Because you kept the rules? Does God work miracles, Yeah. do miracles? Jangan sampai kalau kamu bisa kamu mengikuti aturan-aturan ini, kamu bisa melakukan mujizat. Or because you believe what you heard? Nah, atau kamu percaya berdasarkan apa yang kamu dengar, atau kamu
bisa melakukan berdasarkan apa yang kamu lakukan. Then he says in Colossians, he says their God has become their stomach, a bunch of eating rules. Dikatakan dalam kitab Kolose, jangan sampai kita kekristenan itu bicara tentang kita Do not handle, do not taste, do not touch. isinya hidup kita itu, perut kita itu semua tentang peraturan-peraturan dari Tuhan. Dia boleh ini boleh itu. The challenge is to keep the faith pure. Tantangannya justru saudara gini, bagaimana kita menjaga iman kita tetap murni. And I struggle. Dan terus terang saya juga bergumul dalam hal It's to ini. keep the faith, Untuk menjaga iman ini tetap murni. based in grace, Berdasarkan kasih karunia. filled with the Spirit of God, Dipenuhi oleh rohnya yang kudus. full of the love of God. Penuh dengan cinta kasih Tuhan. See, if we bring that to the world, Justru kalau ini yang kita bawa kepada dunia, they're going to want something. They're going to want that. kita rasa dunia akan menerima kita. So our text here in Matthew 5:13 to 16, Dan kalau kita my lihat brother's ya, going to read it so eloquently. Oke, kita akan baca dalam Matius pasal yang kelima, ayat 13 sampai ke 16. Garam dunia dan terang dunia. Kamu adalah garam dunia. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. So I've recently, for this message, studied a little bit about salt. Jadi pesan firman Tuhan malam hari ini akan diawali dengan pengajaran So dari garam. Jesus is looking at followers like you. Ya, ini Yesus lihat para pengikutnya sama He's seperti looking saya at lihat saudara. all the followers. Oh, dia lihat semua orang yang mengikuti dia. Whether you're Pastor Paski or not, Ya, whether you're up in front, if you're just sitting there and you're not a pastor, he's looking at you. dan dia melihat saudara, apakah saudara pastor atau bukan, dia melihat He's saudara. saying this to you. Siapapun Anda, dia mengucapkan If kata you yang call sama. him Lord, he's saying this to you. Kalau Anda percaya kepada Yesus, Anda panggil Yesus itu Tuhan, maka firman ini He untuk saudara. says you are the salt of the earth. Karena dikatakan bahwa kamu adalah garam He dunia. says you're the light of the world. Dikatakan lagi bahwa kamu bukan cuma garam, tapi kamu terang In dunia. other words, you're different. You're different. Dia memastikan bahwa kamu itu berbeda. You're a different flavor, Kamu itu punya rasa yang berbeda. right? And you're light instead of darkness. You're light. Ya, kamu adalah terang. And light is contrasted with darkness. Jadi terang itu berbeda atau berseberangan dengan gelap. So he calls us that. Oleh sebab itu dia panggil tuh orang And if you semua. want to impact the world, Kalau kamu mau berdampak bagi whether dunia, it's your neighbor or a nation, baik untuk tetanggamu atau kamu jadi terang bagi dunia, step Berdampak. one or reality number one dan fakta nomor satu yang harus kamu lakukan, is be different. kamu harus berbeda. What makes you different? Kira-kira apa yang bisa membuat kamu berbeda? It's not different rules, Bukan tentang aturan yang berbeda. right? That you don't smoke. Ya taruhlah kamu tidak merokok. You don't smoke. Oke ya, kamu tidak merokok. But it might be halal for someone else. It might be okay for someone else. Tapi bagi orang lain rokok tidak masalah. You're not better because you don't do that and they do that, or they do that and they say you're bad because you do that. Kamu jangan tidak selamanya hanya karena kamu tidak merokok maka kamu lebih baik dari orang-orang yang merokok. Tidak selalu begitu. Notice what we've done. Dan apa yang sudah orang Well, we lakukan? Christians, we're better because we don't do that. Oh, kita ini orang Kristen, kita tidak baking ini, tidak baking ini, tidak baking itu. That's nonsense. Itu nggak masuk akal sebenarnya. What makes you different is you're a different flavor, not a different set of rules. Yang membuat kau berbeda adalah bukan karena tentang peraturan-peraturan yang kamu lakukan yang And membuat when kau you berbeda. add salt to food, it changes the flavor. Yang maksudnya saya adalah berbeda ketika kamu taruh makanan kamu yang nyandak garam, kemudian kamu taruh garam, berubah rasanya. Right? You guys love chili, right? Chilies. Tadi. You love chilies. Saudara suka rica toh? Yeah, it seems you can't eat without chilies. Rasanya saya lihat orang-orang di sini nggak bisa makan kalau nyada rica. Why do you need your chilies? Kenapa ngoni suka rica? Today I'm hanging out with this brother having some food. He's got a bowl of chilies and I'm like,
Hari ini No, kita, thank you, bro. hari ini kita bajalan dengan dia kung dia makan satu mangkok rica. Because he wants to change the flavor of the food. Kenapa kita ambil rica? Kenapa dia ambil rica? Karena dia mau coba dia mau coba rubah rasa makanan itu. If we are not a different flavor, why would anyone want us? Kalau orang nggak punya rasa yang berbeda, Why would they want our Jesus? nggak ada alasan untuk orang mau dengan orang. When they looked at Jesus, they said, He's different. Kenapa mereka suka sama Tuhan Yesus di zaman itu? Karena mereka bisa He's melihat Yesus different. berbeda. Yesus berbeda. When they looked at the disciples, they saw they're ordinary people, unschooled. Mungkin mereka juga banyak lihat ini murid-murid Yesus ini orang-orang biasa karena mereka bukan orang sekolahan waktu itu yang ngikutin Yesus. And then it says, but then they took note. They took some note. Oh, they'd been with Jesus. They've been with Jesus. Kenapa? Mereka nggak sekolah, tapi kok mereka berbeda ya? Oh, ternyata mereka ini pengikut Kristus. It wasn't, oh, they don't meet on Saturday, or they have different rules. That's not what it was. That's not what they saw. Oke. Jadi mereka bukan, gimana ya? Orang-orang Yahudi itu biasa beribadah di hari Sabtu. Jadi mereka cuma lihat, oh ini orang ini kan jarang kita lihat ada di hari Sabtu. They saw people that were suffering but joyful. Kenapa ya nih murid-murid Yesus ini dapat lihat menderita, penuh dengan sukacita? They saw people that were uneducated but powerful. Kok mereka bisa lihat ini murid-murid Yesus ini dia tidak berpendidikan cukup bagus, tapi kok mereka orang-orang yang berkuasa, powerful. They saw people that had something that they didn't have. Mereka melihat murid-murid ini ada sesuatu yang berbeda yang dorangnya tidak punya, It had nothing to do with a set of religious rules. Mereka melihat bahwa bukan karena orang-orang ikut Kristus ini orang-orang yang justru taat kepada peraturan-peraturan Yahudi. They had been with Jesus. Yang membedakan adalah ternyata mereka. Remember what Moses said? Saudara ingat apa yang dibilang oleh Musa? God had said, I'm just going to send an angel. I'm upset at what you've done. And Moses said, no, Lord, no. Tuhan bilang begini, Musa, kita ngana beging salah, kalau gitu sekarang yang menyertai ngana adalah malaikat. Kemudian Musa bilang, oh Tuhan, jangan. And Moses said, God, if your presence won't go with me, don't send us to the promised land. Musa bilang, Tuhan, kalau hadiratmu tidak ada bersama-sama dengan torang, jangan suruh torang pergi di tanah perjanjian. What else will distinguish us from the rest of the people on earth except your presence? Apa bedanya torang dengan orang-orang lain Tuhan, sekalipun torang ini sampai di tanah perjanjian, jika tanpa hadiratmu Tuhan di tengah-tengah kami, itu yang bedakan kami. That's the salt. Itu sesungguhnya garam, saudara. The presence. Kehadiran tuh. That you know Him. Dan kamu tahu dia. That His power is upon you. Ada kuasa di dalam dia. He lives within you. Dia tinggal di dalam kamu. And it's the grace of God. Dan sesungguhnya itulah kasih karunia Tuhan. So He says you're the salt. Oke, dia bilang tadi saudara adalah garam dunia. And then He says, but salt can lose its saltiness. Tapi tadi dijelaskan dalam pembacaan itu bahwa ternyata garam bisa hilang DP asin. Gitu, How Joy. long you been in the faith? Kira-kira sudah berapa lama saudara hidup di dalam iman kepada Kristus? Just because you show up every week doesn't mean you're salty. Bukan berarti karena saudara sering dapat lihat di gereja tiap hari Minggu, bukan berarti saudara sudah masih bagaram. Man, I'm Dr. Bonner now. Studied a lot, right? Saudara, saya Studied dokter, a lot. saya banyak belajar. But I'm not always salty. Tapi pertanyaannya juga datang kepada saya, apakah saya masih garam yang masih asin? We can lose saltiness. Ingat bahwa orang bisa hilang rasa Why do asin. you think there's revivals that come throughout history? Saudara, kenapa kalau lihat dalam sejarah, kenapa ditulis bahwa banyak terjadi kebangunan rohani? Why do you think there was a Protestant Reformation through Martin Luther? Kira-kira kenapa kemudian Tuhan izinkan terjadi reformasi gereja yang dibawa oleh Martin Luther? Because the universal church of the day had lost its saltiness. Karena di zaman-zaman terjadi kebangunan rohani itu bersamaan juga terjadi gereja-gereja And orang-orang he percaya said, itu kehilangan and garamnya. Luther said, hey man, you drifted. We got to come back to the faith. Yang di zaman itu orang itu seperti telah menyimpang, oleh sebab itu ayo mari orang kembali ke jalan yang benar. And then after Luther, then another movement emerges. Dan kemudian setelah era Martin Luther, kemudian ada yang muncul lagi era yang lain. Then you got the Anabaptist, the Baptist, the Presbyterian, Ya, ada masa-masa gerakan Anabaptis, gerakan Presbyterian, Moravians, Methodists, Moravian dan juga Methodist, Protestant church, Protestant right? Church.
These were all revival movements at one Dan time. sesungguhnya itu adalah revival atau kebangunan-kebangunan yang terjadi di dalam kekristenan. And now I hear some of you are wanting to evangelize some of these churches. Dan mungkin saudara juga di sini sudah dengar tentang penginjilan, para penginjil-penginjil melakukan kebaktian kebangunan rohani. Me and my family even grew up around a church, in a church. Dan saya dengan keluarga saya juga besar dari gereja. But we were lost within the church. Tapi sesungguhnya sekalipun pergi di dalam gereja, ada di gereja, tapi orang itu terhilang di We dalam didn't gereja. even know if Christ was real or cared about my family. Karena orang secara pribadinya tidak kenal Tuhan. Until someone came and said, hey, that Jesus doesn't do you any good if it's just culture and tradition. Sampai ada seorang bilang, Yesus itu bukan hanya kamu bisa lihat di dalam tradisi-tradisi ibadahmu. But make it personal. He died for you. He loves you. He'll give you new life. Dia bukan Yesus di tradisi, tapi dia Yesus yang punya pribadi. Dia telah menebus kamu. See, if others can lose their saltiness, Ingat bahwa di masa lalu banyak orang-orang yang kehilangan asinannya. so can you. Anda juga bisa hilang keasinannya. Are you salty? Apakah kamu masih asin? Hai garam dunia. I mean, especially some of us older people. Mungkin orang yang mungkin sudah tua. Oh, we've heard it all. We know it all. We've been around. Kita so tahu banyak kok itu, tak so tahu banyak. Orang tahu ini yang terjadi. Thank the Lord for some of these young people that can lead us back to some saltiness. Tapi kita masih bersyukur, jangan justru yang bisa membawa kita kembali kepada Tuhan adalah kaum muda yang bersemangat You ini. know what I learned about the salt? Saudara tahu kita ini belajar tentang garam hari ini. Salt in its purest created form will never lose its saltiness. Sesungguhnya garam itu nyanda akan bisa hilang DP asin. Garam murni nyanda akan bisa hilang DP asin. It never loses its taste, its flavor. It's Murni, pure. garam murni itu tidak akan pernah hilang rasa asinnya, garam yang asli murni. But when there's additives, Tapi begini, setelah garam itu ditambahkan atau diberikan things mixed in, zat-zat tambah dan kemudian dicampur dengan zat-zat tambahan kimia. they say in American salt, Di garam di Amerika, the table salt that you put in the shelf, it might Garam. last 5 years. garam meja itu yang dia biasa di Amerika itu kalau dilemparkan keluar itu masih bisa bertahan 5 tahun. And it's not because of the salt, because it's the iodine added to it. Bisa It's the bertahan, additives. bisa bertahan 5 tahun itu awet itu garam karena ada zat tambahan yang kita orang sebut di sini That yodium. diminish the purity of the salt. Justru zat tambahan itu yang mengurangi kemurnian garam itu, zat-zat tambahan. And what do you do if you want that chili in your food, but you taste it, it's like, that's not hot. I need some fire, brother. Sama seperti saudara ada pernah tambahkan bubuk-bubuk rica itu, kemudian saudara rasa kayaknya enggak pedis. You Harusnya choose. rica ini pedis. You choose to throw it out. You're like, no thanks. Ya, kalau Give me a saudara, fresh chili. Ini nyanda fresh ini, sana aja. Saudara I want, pasti cari yang fresh I yang want some benar-benar pedis. fresh chili, Kita fresh chili. suka rica yang masih fresh. So let me ask you this. Saya mau tanya kepada saudara, If the world reaches for something spiritual, jika dunia ini sedang mencari hal yang spiritual atau yang rohani, if your coworkers, your Dan- neighbors, dan coworkers, Your coworkers, ya, mungkin your rekan neighbors. Anda di tempat kerja atau tetanggamu, they're going through a hard time and they need an answer, dan mungkin dia lagi bergumul dan dia lagi butuh jawaban, and you work near them. dan kemudian kau bekerja dekat dia, orang yang When lagi they look bergumul. at you, what do they see? Pada- When they look at you, what Dan do they see? kemudian setelah dia mungkin orang ini melihat kamu, Do you have joy? kira-kira Do you have life? kira-kira Are apakah you a chili? apa kamu punya hidup, apa kamu punya sukacita, Or are apakah you kamu just rica? or are you just red, or I don't even know the color of your chili, red, green. Do you just look like a chili? Atau saudara apa tadi? Atau saudara nggak bisa kasih jawaban ke dia? But you got no fire. Bukankah kamu ini rica yang harusnya fire, You yang can't pedis? change the flavor of their life. Harusnya justru kamulah yang mengubah rasa dalam kehidupan mereka. Or do they even notice you? Atau justru dorang nggak pakai pangoni? Oh, you. Oh, Oh. I better look elsewhere. Mungkin kita cari orang yang lain. Dia nggak cari pangoni. Are you salty? Apakah kamu masih punya asin itu? Here's a fascinating thought too. Ini juga ini perspektif yang luar biasa. Certain conditions happen to salt
ada situasi, ada hal bisa terjadi sesuatu And kepada if garam. there's a mixture and additive to the salt, and then it's very humid, Dan ditambah zat tambahan, dikasih zat kimia tambahan ke garam, dan kemudian ditaruh di dalam satu yang ruang lembab gitu ya, yang dengan udara lembab, the pure salt evaporates, dan kemudian asin itu bisa terjadi evaporasi, atau dengan kata lain dia menguap. and it leaves a substance behind that looks like salt. Kemudian setelah dia terjadi evaporasi, garam itu dikasih zat kimia, ditaruh di ruangan lembab, dia menguap, dan kemudian ada sisa rupa mirip garam itu, serbuk But itu. since the purity of the salt evaporated, Tapi sesungguhnya DP asin itu menguap ke atas. Pas dimakan itu, looks like salt. dapat lihat nih serbuk rupa garam, That's not salt. tapi rasanya bukan garam. Ah! Ya, gitu. Again, it's the world choosing to throw it out. Dan ingat gimana dunia kalau artinya tadi ya, yang kalau garam hilang DP asin itu ya dibuang. We got churches all over my country. Orang banyak loh gereja di sepanjang orang daerah ini. Oh, looks like salt. Dapat lihat garam itu. Oh, there's salt. There's so much Wah, salt. banyak garam ya. Salt. Banyak garam. Oh, another thing of salt. Oh, di sana ada garam. Like, look at your city. Lihatlah di kota-kota kita ini ya. Oh, salt. Garam, Salt, gereja salt, maksudnya salt, gereja, ya, salt, gereja. salt, salt. And then there's competitions between the brands of salt. Jadinya ada kompetisi antara garam dengan garam. But when the non-believer reaches for you, Ketika seorang yang tidak atau belum percaya datang kepada saudara, did the purity of the salt already evaporate? hati-hati jangan keasinan, DP rasa asin evaporasi, menguap, hilang. Because they want a red hot chili. Karena orang suka ricak karena DP pedis. They want something to change their life. Dorang mau sesuatu yang bisa mengubahkan dorang pe But hidup. when they reach for it, Ketika dorang ambil itu, looks like I just got another set of rules. I got another set of rules that I got to oh keep. ternyata kita pilih ini oh ternyata dapat cuma beda aturan kok teh. No substance. Nggak ada yang inti yang berbeda. Already tried that, it didn't Semuanya work. kita pernah bikin dan nggak bisa ini. The rules were different a little bit, but Ya peraturan-peraturan dari tape gereja sebelumnya oh, I nggak sama. don't want that Ya, again. kita nih mau ini. What are we giving the world? Itu yang kita sebenarnya lagi berikan ke dunia. You want to change the world, Saudara mau memberi dampak bagi dunia, your neighbor? tetanggamu. Number one, be salty. Nomor Be satu, salty. saudara mesti tetap asin. How do we lose our saltiness? Bagaimana kita bisa kehilangan rasa asin kita? Remember the parable of the sower? Saudara ingat perumpamaan tentang penabur? A farmer sows seed. Petani ada tabur itu benih. Some falls on the path. Dan sebagian benih jatuh di jalan. You've had seeds sown into your hearts. Nah, itu seperti benih yang ditabur di hati saudara. But then Jesus said a bird comes down. Yesus bilang bahwa ternyata ada burung kemudian datang dan kemudian ambil itu benih. It's the enemy that steals away the word of God, the Ya, truth. si jahat mengambil benih firman yang masuk ke dalam hati saudara. Maybe when you're young, you believed some things. You embraced them. You went for it. Mungkin waktu muda, waktu awal-awal saudara mendengar firman Tuhan, saudara benar-benar menyimpan, saudara tangkap baik-baik itu firman Tuhan dalam saudara Like Paul kehidupan. said to Galatians, he said, you guys were running a good race. Dikatakan Paulus kepada jemaat di Galatia, oh ngoni berjalan berjalan di trek yang benar, di pertandingan yang benar. What happened? Ada apa? Someone cut in on you. Ada orang yang kemudian mendahului engkau. That bird came down and Itu ada seperti burung yang kemudian mencuri benih. and when we get hit, when we get attacked, when we have a tough time, Mungkin orang diserang, orang menghadapi masa-masa sulit. we hear just what Adam and Eve heard. We heard what Adam and Eve heard in the garden. Ya, seperti kita mendengar cerita tentang Adam dan Hawa yang ada digoda di That taman. snake. Itu ular. Hey, did God really say to you, Iya. Paski? Betul Tuhan udah bilang ini pangoni. No, Papaski. you're a Papaski. failure. You're not good. Karena itu orang gagal. He's not really with you. Tuhan tidak sama-sama dengan Ngana. Church, my eye, you're not the church. Ngana bukan gereja Tuhan. The bird snatches away the truth. Burung itu mengambil benih yang ditaburkan.
That's what happened in Hebrews. Begitu juga yang ditulis dalam kitab Ibrani. Persecution came. Penganiayaan datang. They stopped going to the house church. Akhirnya mereka sudah tidak datang lagi di rumah-rumah ibadah. And the writer of Hebrews said, remember when you first received the light? Sampai kemudian penulis di Ibrani bilang, ingatlah You were kasihmu yang even semula. willing to go to prison for the gospel. Bahkan kamu rela di penjara demi pemberitaan Injil kasihmu yang semula itu loh. And he said, you guys got to hold on, don't give up your Jangan confidence. menyerah, tetap bertahan. Jesus also taught that some seed fell along the rocks. Yesus juga mengajari ketika benih itu jatuh di tanah-tanah yang berbatu. There wasn't depth. Itu ya di So the batu-batu. plant grew up quick. Dan kemudian benih itu bertumbuh cepat. Young people, you got to watch this. Anak-anak muda kamu perlu dengar ini baik. You got to watch this. Kamu harus lihat ini. Because you can get real emotional, real excited when you're young. Karena waktu kamu muda, kamu biasanya itu segala sesuatunya terbawa secara You're like, man, emosional. I'm going to the promised land, 11 days, I'm going to get there. Sama seperti waktu tadi kita dengar bahwa wah ke tanah perjanjian itu 11 hari. Wah And kita then semangat cuma suddenly, 11 hari. whoa, your life goes over this Wah, way. tapi ternyata Either you make a mistake or kamu others buat hurt salah, you. kamu bikin And then you're way kacau. over here and then, whoa, what's going Kota on? salah ke sana, kok kembali ulang. Ini apa yang terjadi ini? And we get discouraged. Dan akhirnya orang seperti hilang. Hard keberanian. times come. Oh, waktu-waktu sulit Where datang. are you, God? What happened? What's up? Oh, di mana engkau sekarang? Woi bro, di mana ngana? Just remember, God is faithful even when you're faithless. Ingatlah bahwa Tuhan itu Tuhan yang setia meskipun kamu mungkin sudah sampai di titik I kehilangan always iman. say to my kids, and I got kids some of your young people's age, Sama anak saya juga seumuran kalian. I say, kids, Saya bilang gini kepada anak saya, ya, if anak-anak, God is nothing more than a concept to you, He's an idea to you, He's a theology to you, you can be talked out of those things. kalau kamu pikir Tuhan itu hanya sebatas pikiran atau ide, hanya sebatas teologi atau pemikiran, You got to get to know the person of God. maka kamu akan kehilangan semuanya. Tapi kamu perlu tahu bahwa Tuhan You've itu got to pribadi. encounter God. Bahwa kamu harus bertemu dengan Tuhan sebagai pribadi. Because anyone can be talked out of an idea or a theology. Karena orang bisa saja bercerita itu tentang ide, tentang teologi-teologi. But if you've met the person, Tapi kalau kamu berjumpa dengan pribadi, no one can talk you out of the fact you met a person. tidak akan ada yang bisa membantah itu semua. I mean the real person. Kamu benar-benar berjumpa dengan Because if pribadi you yang meet the nyata. real person, Kalau kamu benar-benar mau you'll berjumpa find dengan out he's good, he's kamu, good. kalau ketemu Yesus He's secara powerful, pribadi, he's faithful. kamu akan menemukan dia benar-benar Tuhan yang baik, dia Tuhan yang setia. And there's times you won't even know if he's there. Dan mungkin kamu sekalipun tidak merasa dia ada di situ. I remember my son was 4 years old. Saya ingat bahwa anak saya waktu itu umur 4 tahun. He's 24 now. Dia 4 tahun lalu, dia sekarang 20 24 years tahun. ago. Dia 4 tahun lalu. We went to church. Orang pergi di gereja. I pulled him out of the car and I'm holding him and bringing him in the house. Ayo, mari orang masuk mobil, orang pergi. Greatest gift you ever have is if God gives you kids. Adalah satu Greatest gift. adalah kasih karunia saudara kalau orang Nothing greater to do on the earth in my dipercayakan view than anak-anak those oleh Tuhan. kids. Nothing greater. Tidak ada yang lebih besar, maksudnya mesti jaga sampai anak-anak. And I got my boy and he says, Dad, Anak saya bilang, Pak, we just came from church. kan orang dari gereja. He said, Dad, I don't think I can be a Christian. Pak, kita rasa kita nggak cocok untuk jadi orang Kristen. He's 4 years old. Itu dia masih 4 tahun dia sudah bilang begitu Pak kita. I'm like, what? What? He says, well, Dad, God, where is he? I don't see him. Pak, Tuhan, mana itu Tuhan? Kita tidak bisa lihat Pak dia. I mean, how can I follow him? Well, where is he? Ya, gimana kita bilang kita mau ikut Pak dia dan kita tidak lihat Pak dia? Crazy question, Waduh, pertanyaan yang gila. but a real question. Tapi pertanyaan yang benar-benar nyata. And so as us dads are so wise. Dan kemudian kita mesti berdiri sebagai orang yang bijaksana. This Posky, he's so wise. Wah, ini Paski bijaksana. Yeah, wow. So I look at my son Kemudian saya lihat anak saya. and I say, son, and I say, look at that tree. Anakku, coba kamu lihat itu pohon. Son, do you see the wind? Kamu lihat itu angin? Well, I don't really see the wind, Ya, Dad. kita tidak lihat tuh namanya Look at angin. that tree. Coba nggak lihat tuh pohon. The leaves are shaking. DP You feel daun that on bergerak. your face, son? Itu nggak bisa rasa tuh angin kenapa nggak muka? That's the wind. Itu angin.
See, God's kind of like the wind. Tuhan bisa seperti angin. You can't see him, but you can see where he impacts life. Mungkin kamu nggak lihat dia, tapi dia bisa kelihatan memberi dampak kepada kamu. Like, wow, Kepada good kehidupan. answer, Dad. Good answer, Dad. He's like, okay, Pak, Dad, bagus ya okay. penjelasannya, But Pak. I realized right then I have to help my kids see the invisible God. Oleh I sebab have itu to help them see where he's working in the world. dan saya benar-benar berpikir bahwa kita mesti benar-benar kawal kita pe anak, benar-benar kita mesti ajarin dia, mengkawal dia sampai dia benar-benar bisa mengerti tentang Tuhan yang tidak kelihatan. And I have to challenge them to go meet this God who's invisible. Saya kemudian mencoba mendorong dia supaya kamu bisa berjumpa dengan pribadi yang memang tidak bisa dilihat ini. Because he's more than an emotion. Karena Tuhan itu lebih dari sekedar perasaan. He's more than an idea. Dia lebih dari sekedar pikiran-pikiran. He is the God who calls their name too. Dan dia adalah Tuhan yang memiliki nama. That anchors our faith when times are tough. Dan dialah sebagai sau yang hidup ketika kita menghadapi masa-masa sulit. But the difficulties of life, the hard pressures of life can cause us to become unsalty. Tekanan hidup yang situasi-situasi yang berat bisa jadi faktor yang membuat kita kehilangan rasa asin And kita then sebagai garam. Jesus said that some of the seed fell among the thorns. Dan kita lihat berikutnya bahwa Tuhan kasih tahu di perumpamaan itu ada benih yang jatuh di semak-semak berduri. The seed took root, went deep, Ya benih itu jatuh di tanah dan kemudian berakar, kemudian and then it grew up strong. dia bertumbuh dengan kuat. But these other thorns began to grow around it. Tapi kemudian semak belukar itu datang balilit And they itu. began to choke Dan out. kemudian seperti dia cekek itu dia Choked out the word of life, and it began to wither. Dan akhirnya saudara ditarik akhirnya benih itu. Man, that's me. Itu saya saudara. That happens. Itu terjadi sungguh. Right? And I do this as a vocation. Ya seperti dalam situasi-situasi tertentu. Jesus called the thorns the cares of this life, the worries of this life. That's what he said the thorns are. Yesus bilang itu semak belukar itu yang melilit benih itu adalah kekhawatiran tentang hidup. When you're young, you have concerns, yeah, but when you become a parent, you get in your career, the concerns grow. Saudara waktu muda saudara nggak banyak memikirkan tentang apa yang terjadi dalam kehidupan saudara. Tapi ketika saudara makin tua, saudara jadi orang tua, makin banyak yang mengkhawatirkan hidup saudara. And then he said, and the desires for other things. Bahkan dikatakan bahwa itu semak belukar, semak duri itu seperti saudara, hasrat atau keinginan akan kenikmatan The dunia. enemy comes and tempts us when we're down. Dunia datang menawarkan kita ketika kita dalam keadaan yang down, dari lagi jatuh. And we get distracted. Mungkin kita kemudian karena tawaran-tawaran tersebut kita jadi diganggu, And terganggu. distraction leads to desire. Desire leads to poor choices. Dan kemudian karena kita lagi lemah, kita dikasih pilihan-pilihan yang salah dan kemudian itu kemudian membawa kita kepada langkah-langkah yang salah. And then before we know it, we've got additives to the pure salt that once was. Dan jadi masalah juga adalah ketika kita jadi garam tadi, kita sudah taruh zat-zat And then the tambahan. humidity comes and the salt begins to Dan evaporate. kemudian humidity ditaruh di tempat lembab dan kemudian akhirnya menguap itu garam. And then you're left Asin. with just a pile of something that looks like salt, but it doesn't taste like Akhirnya salt. saudara seperti sesuatu serbuk yang dapat lihat garam marsonya ndak ada di rasa asin, bukan garam. Are you salty? Apakah saudara masih asin hidup? The good news is Berita baiknya adalah when you and I recognize, God, I've got some additives. I've got some things added in there. mungkin ketika saudara ada menambahkan sesuatu dalam diri saudara. God, I've got some worries, I got some cares. I've got worries and Ya, cares. mungkin kita ada ketambahan, ada kekhawatiran, ada kecemasan masuk dalam hidupmu. God, I've forgotten your promises. Mungkin saudara lupa janji-janji Tuhan pas saudara. You can call out to Him. Saudara bisa berseru kepada Tuhan. When you recognize where you are. Ketika engkau hari ini sadar lagi di mana aku ini. You guys remember Adam and Eve, right? Our Saudara- old friends, Saudara mungkin masih ingat cerita tentang Adam dan Hawa. right? He said, don't eat of the tree.
Don't eat of that tree. Jangan makan itu pohon yang di tengah itu. And they saw the tree look good. Kemudian waktu dia lihat pohon itu, wah pegang. And you know what happened, right? Saudara tahu apa yang terjadi habis itu ya? And then after they ate, they're like, oh no, we did wrong. Wah, mereka tersadar, wah ternyata orang bikin salah. And then they hear God walking in the cool of the day. Dan kemudian Tuhan datang di hari yang tenang itu di And they're like, taman. oh no. And they ran and they hid. Dan kemudian mereka bersembunyi karena mereka dengar Tuhan datang. Now God knows everything, right? Dan saudara tahu kan bahwa Tuhan itu And maha God's tahu. walking, and what does He say? Dan saudara tahu bahwa waktu He Tuhan says, melangkah Adam berjalan, and Eve, Adam and Eve. dia panggil. Tuhan kan tahu padahal ya, tapi Tuhan panggil Adam, Hawa. Where are you? Di manakah engkau? He knows where they are. He knows where they Dia are. tahu kan tuh di mana ada orang tuh. I remember when my girl, she's really little. Saya ingat Becca. waktu kita anak BK, dia masih We kecil. play hide and seek. Dia main petak umpet, bak-bak sambunyi. I said, okay, Daddy's gonna count, and you Eh. go hide. Oke, papa mau rek-bareken, ngana She's tuh babak really, sambunyi. really small. Oh, dia kecil sekali. She loved that game. Dia suka sekali itu main babak sambunyi. So I'd close my eyes, Oh, I'd kita start tutup pakai counting, mata, kung kita reken. and she would run around Dia looking. lari. She doesn't know many hiding places. Dia enggak tahu sebenarnya mau babak sambunyi di mana. And then she just run up to the wall. Dan kemudian dia I'm right there. Dia pergi ke tembok, kita cuma di situ. And she stand against the wall, Kemudian dia cuma berdiri di get tembok real low. dan kemudian dia kasih rendah sadiki, marundu sedikit. Dia tutup. She'd cover her eyes. She'd cover her eyes. Dia tutup DP mata. And I'd say, okay, Oke. 10. Oke, 10. Becca. Becca. And you'd see her start shaking. Dia mulai bagus. Because she's laughing. Kemudian dikenal dia bergetar karena dia mau ketawa. Where are you, Becca? Saya bilang, Becca di mana kamu? Oh, you're hiding really good. Oh, kamu bersembunyi di tempat yang bagus ya. I knew where she was. Saya tahu dia di situ. God knows where you are. Tuhan tahu kamu di mana. God knows where I am. Tuhan tahu saya di mana. But He wanted Adam and Eve to admit where they are. Tapi yang dia mau adalah Adam dan Hawa datang pada dia. Are you salty? Apakah kamu masih asin? Do you have additives? Atau kamu terlalu banyak zat-zat tambahan dalam hidupmu? See, if we're not salty, the world needs the savor of the salt. They need the real thing. Dunia membutuhkan garam yang ada di asin. Impact comes from you and I Bahwa dampak itu bisa datang coming dari back saudara to dan the saya. Lord, staying with the Lord, Mari kembali kepada Tuhan. and letting His presence define us. Biarlah hadiratnya datang kepada orang. The second piece of this, Dan- the text flows really beautifully. Firman Tuhan mengalir dengan luar biasa dan di bagian yang kedua, He says, you're the light. dia bilang juga bahwa saudara itu terang dunia, betul ya? But no one takes the light and sticks it under the table. Tidak ada orang kasih nyala itu lampu kemudian saya sambunyi di bawah meja. Instead, he puts it on the stand to light up the whole house. Malahan itu lampu biasanya ditaruh di kaki Dian atau di tampah yang lebih tinggi He supaya makin doesn't terang. put it in the table, but he puts it in the room. Bahkan bukan cuma taruh di bawah meja tapi ditaruh di tengah-tengah ruangan. But what we Christians do, Tapi apa yang dilakukan orang we like Kristen? to stay in the table. Orang cuma suka bahasa bunyi di dalam We meja. like to stay all together safely in our little organization. Mungkin orang cuma bahasa bunyi sama-sama duduk di dalam orang kumpulan. Because the big bad world is out Karena there. di luar tuh dunia udah rusak dan hancur. Now I get it, we're called to become separate from the world. Bahwa kita tahu, saudara, tahu kebenaran bahwa kita dipisahkan dari To dunia. not be of the world, defined by the world. Kita nggak perlu jadi sama dengan dunia. And you might remember the Roman Empire. Saudara mungkin ingat cerita tentang kekaisaran Romawi. Powerful. Sangat powerful. Most powerful empire that ever was. Oh, kerajaan yang powerful dibandingkan kerajaan-kerajaan yang lain. You know di what masa itu. one scholar says was the greatest miracle in Christianity? Saudara tahu bahwa ada seorang penulis bilang tentang kekristenan, Within about 30 decades, a tiny new faith of socially powerless people. A tiny new faith. bahwa Christianity. ya, kekristenan itu cuma sekelompok orang yang kecil jumlahnya 30 dekade yang lalu. They were socially powerless. Bahwa di dalam lingkungan masyarakat They orang didn't have the Kristen- big money, the orang- cars. orang They Kristen didn't itu have wealth.
Di masyarakat di masa itu orang-orang kelompok Kristen itu miskin, susah, tidak dianggap di But they masyarakat. were the salt. Tapi ketika mereka itu They menjadi had the garam, presence. mereka punya Peter hadirat. said, silver and gold I don't have, bro. Petrus bilang kepada orang itu, itu emas dan perak But tidak ada what I padaku. have I give to you. Tapi Rise and ada walk. Pak kita kasih panganan, mari bangkit dan berdiri. See, he had the salt. Ingat bahwa dia memiliki garam. He had the light. Dia punya terang itu. And that early church, that's what they carried. Dan The early bagaimana church. dengan kita gereja? They carried something. They carried this essence. Dan bahwa mereka Jesus Christ. mereka itu membawa garam itu. And in 30 decades, they conquered the greatest empire that ever was. Dan pada dekade yang ketiga, kalau nggak salah jadi mereka kemudian masuk ke Kekaisaran Roma. How did they do that? Bagaimana mereka melakukannya? It's because salt in its purest form is powerful. Karena pada dasarnya garam itu memang But power. then guess what happened? Tapi tebak ini saudara apa yang terjadi? When the church in the Roman Empire became powerful, Ketika gereja bergabung dengan Kekaisaran Romawi jadi luar biasa, jadi powerful. they stopped relying on the salt of their hearts. Mereka kemudian berhenti mengandalkan asin yang Tuhan Now they titipkan had pada mereka. political power, social power. Akhirnya mereka punya kekuatan politik, gereja punya You kekuatan read politik. this in the history, it's the Saudara bisa baca truth. di buku sejarah ini benar. And they began to shift onto those powers to try to make people follow Christ. Mereka kemudian sekarang tujuannya jadi berubah, saudara. Tadinya mereka bersandar kekuatannya kepada Tuhan, tapi kemudian mereka kemudian berubah. There was one emperor named Theodosius. Sampai kepada kekaisaran yang namanya Theodosius. He made a law that you couldn't be pagan. You couldn't be an idol worshiper. Dia sebelumnya adalah seorang pagan. And if you were going to be that, you could be put to death. Oh ya, dulu kalau Crazy. kamu jadi Kristen, kamu bisa dihukum mati. He was going to force people. Dia menekan orang-orang. Coercive power never changes lives. Tindakan-tindakan koersif itu tidak bisa mengubahkan dunia. You might force the body to come along, Mungkin saudara bisa memaksa diri saudara untuk datang. but you'll never get the precious heart. You'll never get the heart. Mungkin saudara datang dengan terpaksa. Tapi tentang hati yang tulus datang dan haus itu nggak bisa ditawar. So Christianity became worldly. Jadi kekristenan itu jadi duniawi sekali. saudara. So then these monks said, we need revival. We got to change this. Oleh sebab itu kita berpikir bahwa waktu itu kita orang mesti merubah ini. We need to be salty again. Kita mesti jadi asin lagi. So they left the Roman Empire and went into the desert. Dan kemudian mereka meninggalkan kekaisaran Roma ini. We're going to go get close to God. We're going to get close to God. Orang-orang biara yang ada di biara di Roma waktu itu kemudian pergi ke padang We're going to gurun. be salty again. Mereka kemudian datang kepada Tuhan di padang gurun dan mereka berharap mereka jadi garam lagi. And they did. They became devoted. They're the desert fathers of the faith. Dan betul mereka waktu selama di padang gurun mengasingkan diri, mereka benar-benar mengalami perjumpaan dengan Tuhan. One problem. Tapi satu masalahnya nih, para biarawan-biarawan yang meninggalkan kekaisaran Romawi yang They sudah tercemar politik. stayed together in the desert. Tapi orang ternyata cuma biarawan-biarawan yang tak kumpul They were di no padang longer gurun. a lamp in the middle of the empire. Mereka bukan seperti cahaya lampu lagi yang ada di They tengah were no kekaisaran longer Roma. of the world, but they were no longer in the world. Mereka tadinya harusnya ada di dalam dunia, sekarang mereka ditarik keluar dari dunia. We are called to be salty Orang dipanggil untuk jadi garam dunia, and to be integrated in society. dipanggil untuk jadi garam dan hadir di dalam dunia, makanya garam dunia. Chili in the food, Seperti rica di dalam makanan, light on the table, sama seperti cahaya mesti taruh di a atas, city on a hill sama seperti in the world. Yeah. city in the world, seperti kota yang terletak di atas bukit. But a lot of times us Christians like to just be with Christians. Kalau orang Kristen, kamu mesti jadi Kristen. Bro, let's have prayer meeting, Menjadi orang berdoa. Bible study. Belajar Alkitab. Let's go to someone's house, cell group. Mari kita buka ibadah komsel. And then, you know what? Next month, I have an idea. Minggu depan kita ada ide nih. Let's do an outreach. Mari orang menjangkau orang-orang. Yeah, you ready? Oke, kamu I'm siap? scared, but God will be with Kita us. sih takut, kita percaya Tuhan menyertai kita. So we huddle together, we stay together. Oke, terus orang kumpul sama-sama.
We got our Christian business, our Christian school, Ini urusan ini kita punya bisnis yang Christian clothing shops, kita punya toko yang Kristen, Christian sekolah coffee. Kristen, kafe yang Kristen, and sekolah yang we Kristen. even have our Christian barber. I would never let an unbeliever cut my hair. Malahan mungkin orang punya barbershop yang Kristen banget gitu. Saya berharap orang-orang yang belum percaya datang ke barber saya dan gunting rambut. And di then situ. we do outreach once a month. Outreach. Oke, kita menjangkau sebulan sekali. Let's go, bro. Ayo, bro, kita Lord, pergi. be with us. Help us. It's Oh, Tuhan, scary, tolong, but you'll tolong. help us. Karena orang ini takut. And then we run into the world. Akhirnya orang pergi ke dunia. We speak at people. Orang bicara kepada We orang-orang. do something nice. Wah, kita bikin sesuatu yang bagus. Okay, God loves you, and then we run back. Wah, Tuhan mengasihimu dan kemudian kita kembali lagi. Bro, puji Tuhan, the Lord really used us. Hallelujah. Bro, wah, puji Tuhan ya, Tuhan pakai 4 orang. And then we hang out for another month. Dan kemudian orang tunggu bulan datang. And then we do another outreach. Oke, kita bikin lagi penjangkauan berikutnya. Crazy. We were not called to do outreach. Kita nggak dipanggil untuk menjangkau, We were called to be an outreach. kita dipanggil untuk bersama-sama yang kita jangkau. When you go to school, when you go to your business, when Kalau- you go teach, Kalau kamu ada di sekolah, kamu ada di usaha kamu, di bisnis kamu di sana. if you're truly salty, Kalau kamu benar-benar garam yang asin itu, that's where you want to be. harusnya memang kamu di situ. Because that's where the people are. Dan karena disitulah hatinya orang-orang yang lagi membutuhkan kamu. This is actually really simple. Ini sebenarnya itu sederhana. Be different, Jadi berbeda, be salty, jadilah garam yang asin. be involved in people's lives. Be involved in people's lives. Masuklah dalam kehidupan orang-orang. And the last thing he said, Dan yang terakhir dikatakan, he said, let your light shine before men. biarlah terangmu diketahui banyak orang. You can't shine unless you're in their life. Kamu nggak bisa kalau kamu terang, kamu jangan bersembunyi. Problem is we keep all of our light together here. Kadang orang sebagai terang dunia, orang cuma kumpul di sini. He said, let your light shine before men that they might see. Biarlah terangmu bercahaya di depan orang-orang banyak supaya orang banyak itu lihat kamu Petra. Not here. Bukan orang-orang dengar terang kamu. See, the gospel is show Ingat bahwa and tell. Injil itu dilihat dan diberitakan. But we just want to talk. Tapi banyak kali orang berpikir Injil itu cuma dibicarakan, diomongin. My book is better than your book. Ini tapi buku ini lebih bagus dari ngana Words. Kata. But God called us to shine the light, Tapi Tuhan bilang kita orang percaya itu harus to be the light, menampakkan diri sebagai terang, menampakkan to diri do the light. Untuk jadi terang. And he said, let your light shine, they may see your good works. Not words, good works. Dikatakan bahwa biarlah orang-orang dunia itu lihat perbuatan baikmu, That you're bukan words, salty. bukan kata-katamu, tapi perbuatan baikmu. That you're salty, you're different. Supaya kamu punya asin itu And you care membedakan. about people. Kalau kamu peduli sama orang-orang di luar And sana, I guarantee you, when Saya you garansi. shine that light, kalau kamu menunjukkan cahaya terang kebaikan and kepada you orang-orang, care for human beings, kamu peduli kepada orang-orang, they will want to hear you define that light. dorang baru mau dengar pangoni kalau ngoni memang peduli pada orang. And then you bring the word and the truth. Ya, barulah kita kemudian seberangkan kebenaran dan hidup ini. Are you salty? Apakah kamu masih bagaram? Or has the salt Atau evaporated? jangan-jangan orang pe asin so menguap. And there's just a pile of, Jangan-jangan cuma itu serbuk-serbuk itu. looks like salt. Dapat lihat garam? No. Doesn't taste like Oh, salt, ini bro. dapat rasa bukan garam. I want some fresh chili, Oh, man. kita suka rica yang This is fresh. bad. Ini enggak bagus sih, enggak bagus. Let's go somewhere else. Oke, kita cari yang lain. That's what's happening in my country. Itu yang terjadi di negara saya. Is that happening here?
Is that happening in your journey? Jangan-jangan terjadi di perjalanan hidup saudara di tempat kita ini. Sometimes it happens in my life. Itu kadang terjadi dalam hidup saya. But the Lord wants to touch us again. Tapi sesungguhnya Tuhan ingin menjamah kita lagi. Amen? Amin.